Gnornu un picciottu scapulu, un certu massaru Roccu, trasìu nni donna Vennira, ci nn'avi pi stoccu. Gnornu spiddiu, criditimi, tuttu si lu pigghiaru, pozzu dari nozzulu di jancu baccalaru. Ca mentri non c'è autru mi ni pisa un pocu, ma senza resca jessiri nunca lu lassu ddocu, pirchì lu bruttu viziu li putiari aviti, ca cu li strizzi a pratica unu lu futtiti. Comu vi pozzu futtiri, Signuri mi ni scanza, si l'haiu automatica precisa la vilanza. Lu baccalaru è ottimu, pulitu e senza spini, viditi è menzu rotulu, nisciti li quattrini. Vi pagu e vi ringraziu, signura mia, bongiornu. Si mi piaci è logicu ca ccà fazzu ritornu. Ma jemu ca lu giuvini, mentri ca caminava, lu baccalaru umutu pa via ci sculava, lu baccalaru umutu pa via ci sculava. Roccu pi la spiducia si lu torna a pisau e visti cu rammaricu ca non ci arrisuttau. Scattava di la rabbia cu tanta ucca amara e torna cu dda smania nta bedda putiara dicennu: Latra nfamia, mi n'accurgii precisu, cu sta vilanza favusa ci fu mbrogghiu nto pisu. Ma comu siti lolluru chi iu ci capitai, si vui vaddastu un nummuru con è ca vu pisai. Latra, latrazza fimmina, don Rocca vanniavu, po nesci cu gran furia e a casa riturnau. Po si curcau p'un attimu, don Rocca a brazza stisi, e u baccalaru supra du tavulinu misi, e u baccalaru supra du tavulinu misi. Tinìa na grossa ciavula don Roccu nta na jaggia, ca era un gran fenomenu, però latra e sarbaggia. Rubbava aneddi, cionduli, firmagli, spillicruni, itali, metri, forfici, pinnenti cu buttuni. Poi si videva fimmini, l'aceddu n'avvintava e cu li strizzi a pratica di ncoddu ci acchianava. Dintra lu pettu subitu la testa ci mpiccava e si videva ciondulu a lampu ci chiappava. Figurativi quannu ntisi u ciauru du baccalaru non reggiva cchiù. Ah! Ah! E quannu ntisi u ciauru du baccalaru cruru, addivintau un diavulu nfucatu, vi lu giuru. Vulau supra a tavula, la jaggia misa n terra, e cu na mossa mascula lu baccalaru afferra. Lu coddu comu elasticu l'armali lu stirava, e dda tistazza nivura ô funnu la ncarcava. Ci sappi comu zuccuru, tuttu si lu spurpau, po cu la testa a penniri dda tagghiu s'aggiucau, po cu la testa a penniri dda tagghiu s'aggiucau. Don Roccu, chinu d'ansia, a manu lu pigghiau e tuttu alliffiannulu assai si nni priau. E poi ci dissi: Miscula, ca bonu tu t'arrangi, iu ti fazzu l'apprositi ca baccalaru mangi. Dumani ti n'ha veniri unni ti portu iu, ca ti fazzu addivettiri da veru amicu miu. E all'unnumani erunu vicinu la putia, unn'è ca donna Vennira la vasca aperta avia. L'aceddu a sulu vidiri ddu baccalaru misu, a moddu all'acqua limpida si fici tisu tisu. E poi cu morsa energica, megghiu d'un palummaru, si tu m'appregi pizzi iu afferru u baccalaru. E allura nvia lu pizzula, l'allarga e lu sputtedda, tantu ca dopu un attimu ni schifia una fedda. Madonna è na papera, sintennu ddu sguazzari, s'affaccia di occhi libiri, si misi a smaniari. Idda smaniava, ma aceddu tummava, sguazzava e gridava. Donna Vennera si ci avvicina, cu manicu dâ scupa ci dissi: Ah, tu aciddazzu stupidu, si tu ca fai stu dannu, ora ti fazzu moriri e cchiù non poi salannu. Cusì dicennu carrica 'n corpu di lignu lesta e l'aciddazzu capita precisu nta la testa. E fu accussì terribuli ddu corpu ca chiantau, ca lu povuru aceddu la testa ci spaccau. Ci cumparìa lu craniu, fu funnu lu cafogghiu, ci ruppu u nervu otticu e l'annurvau d'un occhiu, ci ruppu u nervu otticu e l'annurvau d'un occhiu. Si stava a scialari dd'aceddu nta dda vasca, ma cu ddu corpu scoppula e abbannunatu casca. Don Roccu jetta 'n sautu cchiù peggiu d'un viteddu, e curri fannu strepiti, mi lu firiu l'aceddu, e curri fannu strepiti, mi lu firiu l'aceddu. Curri a circari un medicu, c'aceddu misi a manu, e po finivi in ultimu nto medicu Gaglianu. Lu medicu vidennici dd'aceddu cunsumatu, ci dissi: è troppu pessimu, si campa è furtunatu. Ma sempri cu ddu mpingulu d'un occhiu difittusu, arresta senza dubbiu st'aceddu priziusu. S'arresta orbu e lariu, stu cori non si scanta, o ditturedda m'abbuli, basta ca torna canta, o ditturedda m'abbuli, basta ca torna canta. E chissu è sicurissimu, ci putiti cuntari, po dopu ca lu medicu vi lu fazzu cantari. E lu dutturi ostetricu Gaglianu canusciutu, ca fa sanari subitu l'aceddu cchiù firutu, lestu pigghiau lu spiritu e lu disinfittau. Pinnicillina 'n pruvuli nta testa ci ciusciau. E poi cu tanta pratica precisu lu nfasciau, p'assina ca la ciavula additta si isau, p'assina ca la ciavula additta si isau. Don Roccu cuntentissimu comu la vista additta, ora di donna Vennera ni fazzu na vinnitta. Nisciu prestu li picciuli, pagau lu dutturi, ca ci fici a cinerica d'un bravu prufissuri, ca ci fici a cinerica d'un bravu prufissuri. Aguantau a botta dâ cinerica donna Vennera, cchiù si putia, e darreri a porta ci scrissi: si sospendi la vinnita di piscistoccu e baccalaru pi dispiaciri in famigghia. La putiara nivura la visti la facenna, picchì l'arrestu subitu c'era pi donna Enna. Senza cchiù tempu perdiri, vidennu ddu reatu, e nna la scatta fimmina si fici l'avvucatu, e nna la scatta fimmina si fici l'avvucatu.